Li gorî biryareke Seroketiya Sûriyê ya hejmar 66 ya sala 2025 an, hikûmeta Sûriyê biryar da ku hilbijartinên Parlemana Sûriyê werin çêkirin. Hilbijartin wê di bin çavdêriya Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan de be. Hejmara parlamenteran çiqas e dibe ku hûn meraq bikin. Hejmara parlamenterên Sûrî wê 150 kes bin. Li gorî mersûmeke Serokê Sûriyê parleman min got wê ji 150 kursiyan pêk were. Kursiyên Helebê 20 in, yên Hesekê şeş in. Çima min Heleb û Hesekê nimûne anîn? Ji ber ku Heleb li gora îdarî yanî sîstema îdarî ya Sûrî Efrîn û Kobanê dikevine sînorê parêzgeha Helebê. Hesekê jî hûn zanin tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye. Qamişlo ye, Amûdê ye, Dêrîk e, Tirbespî, Dirbêsî evane hemû di nava Hesekê de ne. Hesekê şeş kursiyên wê di parlemanê de hene û Heleb 20 kursî. 100 parleman wê bi awayekî bên hilbijartin wê 50 parlamenterên din jî ji aliyê Serokê Sûriyê ve werin destnîşankirin. Çar kesan ji Efrînê xwe kirine kandîdên Parlemana Sûrî. Doktor Rengîn Ebdo, Azad Osman, Yusuf Ehmed Henan û Mihemed Osman Celûsî ne. Doktora Rengîn Ebdo tekane jina Kurd e heta niha ku ji Efrînê xwe kiriye kandîda Parlemana Sûriyê. Ew di sala 2010 de li Rûsya Fakulteya Pijîşkî xwendiye. Ji sala 2011 ve li Efrînê weke doktora jinan kar dike û ji Efrînê derneketiye û gelek alîkariya xelkê jî kiriye û dike. Doktora Rengîne Ebdo berbijêra Parlemana Sûriyê ji Efrînê li gel min e. Doktora Rengîn bi xêr hatî. Êvar baş mamoste. Êvara te jî baş be. Saet xweş. Xweştir. Doktora min xwest destpêkê vê bizanibim yanî bi fermî qeydkirinê dest pê kiriye ku te xwe weke kandîd yanî navê xwe daye pêş û bi fermî dest pê kiriye qeydkirina kandîdan berbijêran? Min sorê de negişt min. Ez dengî te pir narin tê min ya. Aha, Doktora Rengîn, bi resmî û bi resmî qeydkirina ji bo parlemanê dest pê kiriye ya kî weke mureşeha, weke berbijêr, kandîd hûn xwe navê xwe qeyd bikin? Na, hîn dest pê nekiriye. Aha. Hîn mesele dest pê nekiriye. Bes min dixwest ez elan kim xwestekê xwe. Xwestekê xwe ez tercîh bim yanî. Taban hevo jî esbab min yani esbab min şexsî çêbîn vê fetrê leeno sikutik na tabiî de Efrîn de heye. Bojorgî livîne, bojorgî bi vê meselê şixulîne. Ortox dest pê kirine kî cem gindiyê yanî ortox yanî liyoqê ye tê vedidin vê rihore dikin. Heta rûyê îro Efrîn hîn kar e yanî dengî tiştekî tune ye. Min got em ê dest pê bikin go bi kono bovên yanî. Gerek e lane hev mileto gerek e zonibê yanî çi dibê çi nobê. Hev kursiyo jî ê Efrîn e bi nîhayê yanî ke hebê ê vê miletî yê yanî. Aha. Ê ji Efrîn de dest pê bikin. Yanî doktora te bi fermî dest bi kampanya propaganda nekiriye hîn. No, لانه هين دست يعني تسجيلي سر يعني ترشيح نابيه officiellement يعني. Kengî wê dest pê bibe ku hûn xwe qeyd bikin êdî terşîh derî terşîhê vebe. Hîn na açık tarîx na açık yani. Aha. Li gor na açık. Hûn qet pêwendiyê we tedî komîsyoneke bilind ya hilbijartinan hate avakirin. Qet tu li gel wê komîsyonê danûstandinê te li gel wê komîsyonê çêbûye? Dîsa tê Tê negihîştî. Tiştek nabe. Te dît Ehmed Şera Serokê Sûriyê komîsyonek çêkir. Ew komîsyon wê haziretiya amadekariya hilbijartina bike. Ji bo ku parleman êdî parlemanek ji Sûriyê re were danîn. Qet bi kesekî re ketiye pêwendî danûstandinên te bi wan re çêbûye? Na, na, na. Ictîmaek li Heleb, mihafazê Heleb berî vê teqrîben bi heftokê çêbû. Bon me kirine çim hazir bîm. Huwe ken tarîfî eliyet el-întixabat yanî întixabat kê çû derbas bin. Çû tûnî kê derbas bin li Sûriyê. Hev gavê wehîd me kirî heta noko. Ê baş e. Ez çûm û me malûmatê ro kirin ez fitilîn hatim. Aha, yanî ji we re negotin wê kengî deriyê terşîhê xwe berbijêrkirin û kandîdkirinê venebe. Hûn hîn nizanin. Hîn na hîn na çiqa tarîx bi debet kî çiqa kî destê wê kê yanî. Tu zanî mafê Efrînê çend parlamenter in? Çend kursiyek derdikeve ji Efrînê re? Xwe yek el egleb we le rubema le xisûsiyet Efrîn di dibin yanî. Ha du kes bin. Ez wa ez wa dibînim yanî. Nirnê min yanî. Yanî yek e meqadek sedî sedê bi me din yanî û ê din jî rubema le xisûsiyet el mentiqa ino meqadek din dijî bi me din. Aha. O jî ortox li nirnê wan din re yanî. Doktora tiştekî din meselen yekê Efrînî tu deng jê bixwazî tu bibêjî dengê xwe bidin min. Ew ji te bipirse bibêje doktora Rengîn ez çima dengê xwe bidim te. Plana te çi ye ji bo Efrînê? Tê ji bo Efrînê çi bikî? Ti planî hono yanî oçix mîn çê nekirî ke ke mureşeha li eniye meselo meselo yanî tîşkê hessos e. Îmkaniyetê Sûriyê zeîf in pir. Ku wextê me rokê sûzno bide milet heqa me rozin bê bê sûzokê were yanî bi cikirin. Fe me rokê pir hezir bê bi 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 întîqa el ehdaf lel merhelê rahînê. Sûriyê iqtisadiyên zeîf e. Mecelat gî gereke hurikin tê de yanî ti kijo qopîxê tê de kor gereke yanî. Ji Efrînê re. Ez ê kor bin şurkê tenkê bikim em ê em ê yanî siyaset el mumkin siyaset el mumkin ê em ero konê bikê. Ma ero şurêt fere fere nekê leanno şi çavî gî yê odayê Sûriyê. Yanî odak nequlo ye odak çetin e odak bi eziyot e yanî iqtisadiyen bojor mirî. Marokê wextê meselen şûra mezin bike bi xelkê ro heqa maro qondir gindibe û ez jî hatino ku rind gul xwe dinim ez çi sûzno bê miletî dim yanî sûzin ekol min bikim pêşinde de yanî. Baş e. Miro ne yanî ne sûzin xêr feal bin. Û miro hor dikin em ê dest bikin yanî doxin bernamcî xwe jî yanî. Welakin ez naxwazim têkevim leqatkî bi xelkê ro ina bo ew gindî ro bim ez ê hono bikim û ez ê hono bikim ez zonim meselok naqis û qulo yê di wela rahên do yanî. Sûriyê Rate. Lê ji Efrînê re çi lazim e Doktora Rengîn? Ji Efrînê re, ji xelkê Efrînê re çi lazim e? Gî tişt lazim e, xedemî yan gî tişt lazim e. Yanî îzakî ji ji mecalê tibî de derkevim eleqel hebo mecalî ez jî fehm dikim yanî Rast e. gî tişt lazim e. Mec yanî meşfek mecanî muxedem gerek bê xelkê ye. Edwiyê bahêz semen gerek bê xelkê ye. Hev xelko heqa were yanî xizmet kirin bi tonek yanî Rind. Welakin îmkaniyetê meselê çi xwe ez wê nizonim. Yanî ez wê nikom yanî pê denkim rehet heto mero fehm ke wedayê Sûriyê belki wedarê yanî iqtisadiyen el eqel yanî. Ez we ez di caw de ma we dibînim yanî wedan wedan iqtisadî çetin e pir zor e yanî. Fe em gerek yanî gerek xwestekam yanî ene muhimtî halî yanî ev êşekî pêgînimê ne yanî êşekî heye. Ev pêgînî mê bes tu bibê kîjan qopîxe, tu li kîjan qopîxê gerek e. Qopî telîm gerek e, siha gerek e, qopî ceme mentiqa ku zîraa ye, el iqtisad el Efrînî kullo yatemid al zîraa. Vê OGO gerek e. Em jin boyê 20 bilmî yê kursî dane me û ez dibînim ino hîn gerek em pirtir bono. 20 bilmiyê 20 bilmiyê dibêjim yanî 20% 20% yanî. 20% a done jino di parlamento. Kêm e. Ez dibînim pir hindik e. Yani hev jinê di bê eziyetî dîne jin teqrîben korî mêro kirine pirtir. Çikê xwe jî xwe mezin kirine û mêrit xwe êd êd yanî racî bi xwe re yanî gondine yanî korin cuda kirine jinê di me. Fe yanî ti iqtisa iqtisaran ino 20% bes jin bin çikê ti do yanî îçhafik heye welakin em ê ser wê jî yanî nidal kin ser ser wê ser wê 20% no yanî. Yani her 20 heqê we û bîstan e 20% zêde nabin xuye. Heqê me xwarin e. Heqê me heqet nî bido hebû. 50%. Miştayîne. Heqê me heqet nî bido hebû. Erê. Welakin yani ê ji me re heye em wê jî bernadin. Em ê niha nekirinê min e ê ji me re texsîs bûye 20% e em wê 129 jî ji dest xwe bernadin. Hebû ê muhim e yani. Kak dil bixwîn. Meseleyê Efrîn yanî meselok dîsa te tu li kîjan qopî xê ihtiyacek heye. Yanî tu kîjan qopî vekê ihtiyacek heye. Fe maro dîsa dibê maro suzê mezin nikonî noko bidê li enî ez yanî ke. Efrînî ke Sûrî ez dibînim weza çetin e, ne quloyî. Fe ez naxwazim sozên pir giran bidim, tiştî mero pê nikanibe yanî mero pê nikanibe ez naxwazim vê karî bikim. Te hem doktora binê te hem mafê jinan diparêzî hem doktora jinan î yanî gerek êdî jinên Efrînê dengê xwe bidin te ne eger deriyê hilbijartinan întîxabatan vebûn. Xwe întîxabatên cîşkê weko sona û çixine yanî ne senadîq îqtîraan ne yanî li aliyê tîr şwey yanî mefiye yanî demokratiyek mezin tê tune yanî û hewno jî yanî esbabetî xwe ane ji meselê ro şerh kirin ino b'îtîbar ino sukkan gîne cido ne yanî xelk gîne ciyê xwe do ne yanî fe اللجنة العليا للانتخابات رح تنتخب لجنة رديفة لها هي اللجنة الرديفة رح تنزل على الواقع يعني انه اكيب بينج مري جحر كرسي كرو يعني جحر بوجور كرو بين سي حتى بينج مري اختيار كن هاونو نوف خودو كونت خو ترشيح كن وطبعا شدر بوجي خو كون ترشيح كن ولكن الانتخاب يتم عن طريق ال 50 شخص بين بينج مرنو هاو انتخاب لكن فدنجي جنو. دنجي جنو اشترى لازم يعني. اري لازم ama yani çiqas jin kon vê korî ro min yani. Gelekî spas. Meselok yani meselok tiqanî tişkî çetin bîn de heye. Yani ne sanduq iqtira tikê harê û tikê bon deng okê ez dîsa tardê wextê min nobî xonoko berpês şixistî esbab min din hene. Gerek hev bojoro يعني حق المواطنة بالانتخاب وبالترشيح يعني بيشي هذا حقي ما ملتي ما عفرين حقي ما عم بكوري بكن يعني لأنه هاف كرسيو كرسي عفرينة كي داري بلوهاري هاف كرسيو كرسي عفرينة حق عم كي هوجي هابن حق عم كي زرون كي يعني. بله. ده هيفيدي كم سركفن و و حق عفريني لخلك عفريني هيا بروستي. حق عفريني اللي ما حمويان هيا يعني. ده سريده جي عفريني ده في خودي العفريني دركفنو و نحقية كل عفريني هاتية كرن ده دم بيشت يعني قربو. جرك كرسي ما يعني برنادم. كرسي ما يعني برنادم. و از خوزم هر کسی خود بینه به کاری کنی بکی صبح پیش خی. قالك بلو حالك يعني حالك صحي بعد شيء لاني عم عم مورثاتي وي الحكومه القديمه ده ما حطونو كهي يعني حتى عم تاخذوا نوبين عم كون في كوري بكن. يعني ترسي عدم الجرأة عدم القدرة والثقة بالنفس يعني عم تاخذوا نوبين لأني عم طول فتراتي عم تدو مازن بينا عم عم مقموعا يعني. فهاف كوري هيرو دبي كوركي حتى نفسيا جماجيرو جرونا يعني عم أظنم عفرين حسا يعني سكوتة حتى رو هيرو أسبابت خوي نفس جهانا خلق يعني. فيعني از خوزم هر کسی خود بینه کنه به بیرون. بله. ده مالا تا ماشي خوزم جن لاني از نو حتى رو هيرو يعني اجنون وبينم خوزم هم ده حوار كي تنافسي كابن آه مستوى بخوين دورمان تخترن هانا مناطق مختلف. أه. مهاني بك كوري دكن. لهاب دخن بوري اب دكشينن حوار دكن دقرن هافده ولكن جشتنا مرحلة روي هيرو. تسي ماريا جنوف خودو فيش دو بريخن يعني. ام حتى روي هيرو ما بي كورونا كري ام هنجي كل خودنن. أه ولا ما متخوز از دست بكم يعني. ده هيفيتكم كم تسر كفي كيف خوش بوم و هنجي ريل پیشیا مدرجه دما کو دست پی کرن دیسا جی امه دما کو دست به کامپانیا کر بگمان امه امه دیسا بحث کاری تا بکن و تا دیسا بکن میوان خود. زور زور سپاس. دکتورة رنگین عبدو. دکتورة رنگین عبدو. بربجیرا پارلمان سوری جعفرینی. سپاس.